Me kwv Lauj Xeeb, koj cia li kom nws qhia tias nws ntsej muag Npa Has ntawd nws nyob rau qhov twg. Yog tias nws tsis qhia, ces koj cia li tua kiag nws ua ntej xwb. Nws ntsej muag tuaj kais, Ntxeev Siab, koj cia li qhia los tias nws ntsej muag Npa Fas ntawd nyob rau qhov twg, kuv xav tua nws pauj kev ntse siab rau kuv tsev neeg. Yawg hlob Npa Fas, nws yeej tsis tau ntshai nej kiag, tiam sis ua ntej nej yuav mus ntsib tau yawg hlob Npa Fas, nej yuav tsum tawm tsam koj yawg kuv tus ntawm no tso, nej mam li mus ntsib txog nws. Los, txhais tau hais tias yog kuv tawm tsam yeeb koj lawm, koj mam li qhia tias nws ntsej muag Npa Fas ntawd nyob rau qhov twg no los? Yog lawm, ib tug me nyuam hluas li koj, yav tag los koj tsuas yog mus lees tham hluas nkauj rau ub rau no xwb. Hnub no, hnov koj hais tias koj yuav tawm tsam nrog tus neeg muaj peev xwm li kuv, koj yuav phov siab tuag los? Hwm, yav tag los kuv yog ib tug neeg dog dig xwb, yog li koj thiaj li koom tes nrog nws ntsej muag Npa Fas, nej thiaj li tuaj ua phem rau kuv tsev neeg. Yog li no hnub no kuv yuav tsum rhuav kom tau tus neeg ntxeev siab, tus neeg phem ntawm koj. Koj yuav tsum qhia kom tau rau kuv tias yog vim li cas nej thiaj li tuaj hlawv kuv tsev neeg. Cia kuv mam li qhia qhov tseeb rau koj, yawg hlob Npa Fas tso neeg, qhov tso neeg tuaj twb yog tuaj tua koj tus ntawm koj ntag. Yog li koj hmoov zoo kawg nkaus lawm, xav hais tias ntshe koj twb tuag nrog lub tsev kub hnyiab ntawd lawm no. Ha, qhov tuaj hlawv peb lub tsev yog tuaj tua kuv tus ntawm no ntag los? Ua cas hnub no koj mam li paub koj hmoov zoo kawg nkaus li? Lawv tuaj tua koj xav hais tias koj pw rau hauv lawm, yog li lawv thiaj li hlawv nej lub tsev. Koj hmoov zoo kawg nkaus li. Hwm, yog ua li cas kuv tsis to taub hais tias lawv ho xav tua kuv ua ntej? Lawv xav hais tias kuv nyob peb lub tsev, lawv thiaj li hlawv kuv. Yog ua cas kuv tsis nkag siab li? Koj xav paub txog qhov no los? Cia kuv mam li qhia rau koj. Xav hais tias ntshe yog koj tus hluas nkauj, nws niam hlob thiab txiv hlob yuav qhia tej teeb meem rau koj lawm no, lawv tseem tsis tau qhia rau koj los? Ha, niam hlob thiab txiv hlob qhia rau kuv, yog li yog dab tsi tiag? Hais li cas los koj tsis paub, cia kuv mam li qhia rau koj. Qhov lawv tuaj tua koj, koj puas paub hais tias koj yawm txiv dig uas yog koj tus hluas nkauj tus txiv hlob ntawd, nws tau tuaj hais rau peb hais tias qhov nws tus ntxhais tsis kam yuav peb yawg hlob Npa Has zoo zoo, twb yeej vim yog muaj koj yog nws tus hluas nraug. Yog li yuav tau rhuav tshem koj, nws tus ntxhais thiaj li yuav kam yuav peb yawg hlob Npa Has. Yog li yawg hlob Npa Has thiaj li tso neeg tuaj muab koj tua ntag. Yog li hnub ntawd kuv nrog tij laug Kuab Txuj mus saib nyuj tim tshav lawm, yog li lawv tuaj lawv thiaj xav tias kuv nyob hauv tsev, lawv thiaj li hlawv kuv no los? Me tub Lauj Xeeb, tam sim no koj twb paub txhua tsav txhua yam lawm, koj tsuas yog tseg nws ntsej muag ntawm koj ua dab tsi? Koj cia muab nws txov kiag, wb mam li pab koj thiab, yog tias koj tsis yeej nws. Hwm, ua li ntawd kiag txiv ntxawm, yog li koj yuav tsum tuag. Ua yus khiav lawm hos. Khiav tso, ua cas zaum no tus tub hluas no tsis niag thawj zaum yav tas twb tsis txawj sib ntaus, ua cas nws cov txuj yuav heev ua luaj li? Yus nyuam qhuav zoo xwb, yog tseem ntaus ntxiv ces ntshe yus khwv tuag lawm xwb, khiav tso. Ua cas nws yuav heev ua luaj li os? Yav tas twb tsis txawj sib ntaus na, heev tiag tiag li os. Ua cas ib tug nyob no thiab? Leej twg? Koj xav paub hais tias kuv yog leej twg no los? Yog lawm, yog li koj yog leej twg, koj tav kuv kev qhov no thiab? Kuv ces txawm yog tus neeg yav tag nej cov neeg uas raug tua raug ntaus ces yog kuv ntag, kuv yog tus tua lawv ntag. Yog li koj ho khiav dab tsi thiab? Ha, yog li peb cov neeg raug tua raug ntaus yav tag los ces yog koj ntag los? Kuv nco tsis zoo lawm, yog koj ntag. Os, xav tias ntshe koj tsis nco qab kuv lawm, yog li kuv los kuj xav tias ntshe koj tuag lawm thiab, koj tseem tsis tau tuag los? Kuv yeej tsis tau tuag, ua li cas kuv thiaj tsis nco koj? Koj ces txawm yog tus ntaus kuv tim kev, kuv sab duab twb yeej vim koj ntag. Os, kwv lub xeeb los txog tod, puas yog koj khiav kuv tus kwv tij tod? Ha, lawv los txog ntawd lawm thiab. Thov, thov me kwv, thov nej zam kuv, thov nej tseg kuv txoj sia. Kuv los yog kwv tij koom nrog yawg hlob Npam Fas xwb, tiam sis wb tsuas yog sib zeem ua kwv tij xwb. Kuv tsis yog nws tus kwv txheeb txheeb. Yog li kuv yuav khiav deb ntawm tus neeg phem no mus, kuv yuav tsis koom tes nrog nws lawm. Thov nej tseg kuv txoj sia, tsis txhob tua kuv. Tsis tau, nej twb koom tes hlawv peb lub tsev kub hnyiab, kuv tus tij laug twb rau kub hnyiab tuag lawm. Yog li no, kuv yuav tsis zam txim rau koj kiag li. Tus me kwv, hais txog cov teeb meem no kuv paub, kuv tsuas yog qhia rau koj xwb. Kuv yeej tsis tau rau tes, vim lub sij hawm ntawd kuv raug tus kwv tom kuv nraub qaum no ntaus kuv sab duab. Yog li kuv yeej tawm tsis tau qhov twg, tsuas yawg hlob Npam Fas tso cov neeg mab qus nrog rau yawg hlob Npam Huv lawv tuaj mus xwb. Kuv yeej tsis paub, kuv yeej tsis tau rau tes, kuv tsuas hnov lawv los tau qhia li ntawd xwb. Thov koj zam txim rau kuv, tus me kwv. Ha, cov neeg mab qus ces txiv yog tus tawm tsam ntawm xib fwb es kuv los lawm los? Txawm li cas los koj twb koom tes nrog neeg ntsej muag Npam Fas no, yog li kuv yuav tsis zam txim rau koj kiag li. Me tub Lauj Xeeb, yog nws thov, nws yuav mus ua ib tug neeg zoo lawm. Yog li thov koj zam txim rau nws, tiam sis kom nws qhia tias peb tus yeeb ncuab uas yog Npam Fas ntawd seb nws nyob rau qhov twg. Hwm, yog tsis muaj txiv ntxawm hais li no, kuv yeej tsis ua li nws hais kiag li. Yog li koj yuav tsum qhia los tias nws ntsej muag Npam Fas ntawd nyob rau qhov twg, ua li cas peb nrhiav txhua kis hauv lub vaj loog no yeej tsis pom nws kiag li. Ua tsaug, khov koj zam txim rau kuv. Yawg hlob Npam Fas, nej mus tom quav nraub qaum no kom kawg nkaus tim taw roob, nws nyob lub tsev tid os. Zoo kawg nkaus li. Yog li kav tsij mus ua ib tug neeg zoo, tsis txhob mus koom tes nrog neeg phem li no lawm nawb tus kwv tij. Ua li ntawd. Yog li, kwv Lauj Xeeb thiab kuv txiv los peb mus lawm puag tim seb puas pom niag ntsej muag neeg phem ntawd. Ua li os me tub. Ha, xav hais tias yog leej twg, yog koj los? Koj tseem tsis tau tuag los? Niag ntsej muag Npam Fas, koj xav hais tias kuv ploj tau muaj twb yuav txog 20 lub xyoo no, yog kuv tuag lawm no los? Tiam sis qhia rau koj paub hais tias qhov kuv ploj tau ntau lub xyoo no twb yog hnub no ntag, hnub kuv yuav tshwm los kom koj ceeb kiag. Yog vim li cas koj ho ntshe tuaj, koj ho khiav tuaj rau puag tim no? Koj cov tub rog tim koj vaj loog twb raug peb cov neeg muab tua tuag tag lawm. Yog li no, kuv cov kwv tij lawv tseem nrhiav koj tua. Zoo kawg uas kuv ntsib koj ua ntej lawm, kuv yuav tau muab koj ntsaim ua ntej niag ntsej muag neeg phem. Peb ua neeg nyob rau ntiaj teb no, yog leej twg ntse tshaj, tus ntawd thiaj li yog tus neeg uas muaj nyiaj. Yog li no, kuv zoo siab txais tos koj txoj kev pauj kev ntsis siab. Yog li, hais txog ntawm nej thiab peb, hnub no nej tuaj ua tsov ua rog, yog li kuv paub lawm hais tias kuv cov tub rog txawm yuav coob npaum li cas los nej cov neeg yeej muaj zoo txuj. Yog li hnub no, muaj kuv yuav tsum tsis muaj nej, muaj nej lawm yuav tsum tsis muaj kuv, kuv los yeej zoo siab. Yog li thov coj los kiag. Ua li ntawd kiag. Yog hais tias nej nyiam no, thov nej pab nias tsa ntiv tes xyoo, nias subscribe nias lub tswb rau kuv nawb thiaj pom zaj tshiab os. Nyob zoo nawb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog tsoom phooj ywg saib uas nej txwm caum kuv Kuab Txuj los yog hais tias xib fwb Yuaj nrog rau peb cov kwv cov tij uas peb ua daim yeeb yaj kiab Hmoob tus cawm seej los tau muaj ob peb lub xyoo no los ua tsis txawj xaus li. Yog li ib sij pauv ib tshooj YouTube los thaiv nej zam lub txim pub thiab, yeej vim yog qhov vim na, es qhia rau nej paub hais tias tam sim no Kuab Txuj thiab Kuab Txuj cov kwv tij los yog hais tias peb cov ua movie nyob rau tshooj no, peb tsis ua nyob rau tshooj yav tag los lawm uas yog Hmoob Peb Diav Channel, muaj ib tug kwv tij nws los siv tshooj ntawd lawm. Yog li tam sim no peb yuav los ua movie txuas ntxiv mus lawm yav tom ntej rau nej tau saib hlo lub caij lub nyoog kom ntev ntev tas zog. Yog li yuav ua nyob rau tshooj Hmoob Lauj Channel uas yog tshooj tshiab no. Yog li ib tsoom MC txhua leej txhua tus, nej los pom wb lawm, thov nej zam txim ntau ntau rau wb thiab, es ho los caum wb nyob rau hauv tshooj no. Yog hais tias nej tsis los caum wb lawm ces tej zaum ntshe wb yuav so, wb yuav tsis ua movie rau nej saib lawm. Qhia rau nej paub hais tias kuv tseem nrog xib fwb Yuaj mus rau puag tom vaj loog huab tais uas yog txiv huab tais Yaj Suab mus qhia ntau tes taw rau nws ob tug tub. Wb mus, wb tseem yuav mus ntsib dab ntsib tsov li cas. Qhov no yog ib qho uas phom sij kawg nkaus, es nej sib cog saib, sib cog caum nrog wb mus. Tsis tas li ntawd los tseem muaj ob tug hluas nkauj huab tais uas kuv yuav mus ntsib, es nej sib cog saib tias seb kuv thiab ob tug hluas nkauj no ho puas yuav muaj txoj kev los mus ua nkauj ua nraug los tau ua txij ua nkawm na. Es thov nej zam txim ntau ntau, nej los pom wb lawm, thov nej los txhawb nqa wb dua nyob rau tshooj no. Es yog li ntawd ua tsaug ntau rau nej na. Xib fwb Yuaj, hais peb lo lus rau lawv. Nej yuav paub hais lo lus twg rau lawv na? Dag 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 lawv caum tshooj no ib nyuag ntus, ces he mus ua rau tshooj tod. Yog kuv ces kuv twb tsis saib lo lawm ntev os. Tiam sis nej ua siab ntev saib os, wb tseem yuav mus rau tom vaj loog huab tais, xyov yuav ntsib dab ntsib tsov puas yuav muaj txoj sia mus txog tod lawm thiab. Es li cas los nej sawv daws tsoom saib txhua leej txhua tus ua lub siab ntev rov qab los mus nias subscribe los yog kov tib tam kov se rau niag tswv uas muaj lub npe hais tias tij laug Tswv Feej, tiam sis nws txaj txaj muag rau nej, nws muab tis lub npe hais tias Hmoob Lauj Channel no, es nej los txhawb nqa nws, es nws thiaj li fuam lub sij hawm los muab peb ua movie rau nej saib kom ntev ntev li yav tom ntej na. Tham li xwb os.